Pasaribu, Pasaribu, lewat pakai. Limbong, Padang, Olo, Barita, Barita. Barita, Barita. Posisi, posisi. Asa tarida posisi. Sai na mansai maminta amanguda sagala, sahat ma jolo aha ni uhum nami, Saribu Raja. Pintor ma, Amang. Asa tangkas ma jo baen do amang na malo nami, gondang pangelek-elek ni namboru on, asa denggan marhata-hata namboru on, i ma pangidoan nami. On pangantaranna. Jadi, ala na sai maminta, ia di batu nami, Saribu Raja, sahat ma tu pamulana. Amang na malo nami, dison hami pinompar ni si Limbong Mulana naeng mangelek tu namborunta, asa tangkas marhata-hata namborunta. Alani i mangido hami tu na malo nami, asa baen ma gondang elek, asa tangkas marhata-hata namborunta. Songon i ma sahat ni hata, mauliate. Jadi mauliate ma, ingkon i do pangidoan ni namboru i, ingkon godang do si raja ibotna, na laho mambaen hata pamintaan i tu tortorna. Sahat ma tu anggi uhum nami, pomparan ni ompu i, Raja Padame i, Saribu Silau Raja. Las ni roha. Dison mandok hami pomparan ni Ompu Silau Raja, i ma laho mangelek namboru nami on, asa anggiat dipangido tu Ompunta Mulajadi, asa boi angka pinompar ni ompung saluhutna on sude mardos ni roha, asa dipadao angka na so lomo ni roha, asa dilehon dame. Jadi amang pande nami, laho mangelek namboru nami on ma hami, baen hamu ma gondang elek-elek i, baen hamu ma gondang ni amana, gondang ni boruna. Horas ma, mauliate ma. Jadi, namboru. Namboru ma minta gondangna. Hita ma. Nah, coba minta apa? Mauliate di punguan bolon na huparsangapi di bagasan partingkian on, di bapatua, bapauda, omaktua, inamuda, namboru, amangboru, paribanku saluhutna. Mauliate ma di hamu saluhutna, ala rade do rohamuna di bagasan partingkian on mangulahon di angka tona ni namborunta. Di amang na malo. Di hadirionku amang, hupaboa sahat tu hamu. Na loja do ahu dibaen namboru na burju na mangulahon tonana na saleleng on. Alai hujou do nian namboru i patolhashon sude pangidoanna di bagasan partingkian on. Alai mandok ma namboru tu hamu amang pargonsi. Baen ma jo inna gondang ni na tading ma etek i, tinadingkon lidah ompung boru, namboru na tinjo na sumurung di paringanan on. Na borhat imana manadingkon namboru na sumurung, namboru na tinjo na lungun i. Alualuhon ma jo amang gondang ni namboru i, asa tung tolhas namboru na tinjo naeng mambaritahon na uli na denggan i. Ahu mangido tu hamu amang pargonsi na hot ni boru sagala, asa tung tangkas nian unang dilojai namboru pamatangku. Alualuhon ma jo amang pangidoan ni namboru na tinjo i, na tading ma etek tinadingkon ni inana, na tibu borhat manadingkon imana punsu ni siubeonna. Mauliate amang pargonsi.